Ɛn däman du Rɛɛt Col a bä raar wen. Tëëkɛ rɛw ti ciɛ ka̱m raar. Ti cän go̱o̱r ɣöö ba wäär kä kɔn wanɛ kɔn i̱ te kä United States ti. Kiɛ bɛl a baak thɔŋ mi kɛn kɛn a liŋ dɔ̱ŋ bɛ te ram kɛl bi rum kɛ jɛ kɛn ɛ kɔn a te piny. Kɛ riet da̱ŋ rɛw kä rɔɔdiɛn kɛn bäŋ raar rɔ cäŋ tim bä la mat yɔ bä man i̱ kɔriɛn kɛn bäŋ raar. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mari kä guari kä dämari kä nyimari. Min bäŋ raar kɛ riet ciek ciek kɛ da̱ŋ rɛw. Ban rɔ cɔp lɛɛr. Ji̱ ram kɛl ci ben a bi share. Share, share. Ba wä jek ram nya te tɔɔcni ni. Ba wä jek ram nya te ji̱n ni. Kɛ riet kɔn lɔ kɔn ka lat ni wen. Ni ɣän te wi̱cdä kɛ thony thony. Wä ci nhial cɛ dɛm gi̱i̱da ni nɛ dɛm ni ɛn te ɣän guut ɛ dɛm. Ɛ jɛn mɔ lɔŋ cä dee bi raar tä dee lɛ bi raar run. But ko ca lar mi ca liŋ duɔr ba dhil la lath. Gɔaa ji̱ ram kɛl mɔ yɛn ɛ rɛw. Bi yɛn ɛ liɛŋ thi̱n. Kä dhiaŋ luäk kɛ ciɛɛrɛ. Kɛ bia ciɛɛr ba wä jek gan man kɔn kɛ nyiee man kɔn. Mi nhiam ɛ dunan ka Upper Nile. Upper Nile tämɛ cɛ tekɛ ji̱ köör ti ŋuan ti ci rɔɔdiɛn form. Kɛ bikɛ ben nyieny kɛ ji̱ Nasir. Täämɛ ni wen canɛ ŋa̱cni Bucok. Kɛnɛ dec kum min ca nööŋ Kaŋ kɛnɛ wä lony. Kɛnɛ kɔn ŋäc kɔn ŋɛ. Ɛn täämɛ canɛ tekɛ Darfuri. Darfuri tëë ca gul joc inɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p madɛnɛ tëë ci wä nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Gɛdharip. Ci wä luny jɔk ɛ täämɛ. Ci wä ben inɛ kɛ kam raŋ kɛnɛ guel go̱o̱k. Mɛn wee run kä kɛ. Wa cikɛ tɛth piny ala wä nɛnɛ bikɛ rɔɔdiɛn ma dup. Kä Baliet. Lo̱k bikɛ ben tɛth piny ɛ jɛn pek dee jɛ mɛ pek dee jɛ pac. Kɛ ɣän cä kɛ guic nɛn waŋdä kä cä ruac kɛ raan. Ɛnɔnɔ gua̱a̱k ku kɛn mobilize thi̱n. Kɛ ɣöö cikɛ ben näk ɛmɛ la cɔal i̱ kil acärɛ. Cikɛ ben ɛ yek ɛ pal loc ci kɛn bɛ dhɔŋ cueec, cikɛ ben kɛ rɛy cieŋ ŋɔk ɛ wal mi cɔal a wiɛɛr. Ala ɣöö ŋok kɛn ku kɛn lɔ ŋɔk wi̱i̱ kiɛɛr. Bi kɛn ku lɔ wä ka̱n ni rɛy carä bikɛ wä. Ɛ jɛn mɔ ɛn täämɛ bia ŋa̱c yɛn dee ji̱ bo̱r. Ɛn ɣöö nɛnɛ cia bi lɛ guic ni i̱ tëëkɛ buc ciök kɛnɛ dee ji̱n kul min ca nööŋ kaŋ ci wä rali. Ci kɔn tekɛ dee mi dɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɔm mi wee wä cop ɛ wi̱ni mi mi cɛ go̱o̱r bɛ cop wi̱i̱ kiɛɛr. Dɔ̱ŋ bɛ rɔ ri̱t inɛ mi tëë ram mi jäl kɛ kɛ ɣöö nin cä raan liŋ ram mi ruac ɛ thok nuäärä. But ba raan kui̱ cieŋ ɛ ram mi nan. Ba raan ben tiɛw but dɔ̱ŋ cɛ duɔ̱ɔ̱p pɛk dɔ̱ŋ cɛ dee ŋa̱c. Kä kɔn bä ca dup ti kɔn bi lɛ ja̱l kɛ na cakɛ bi lɛ lät. But la̱r ni jɛ yɛ yɛn pua̱nykun yɛn dee ji̱ bo̱r kɛ ɣöö guic yɛn ŋɔak 24/7. Ɛ rɛɛ col mɛ ruac kɛ yɛn ɛ ci Janjaweed ni ala Tɔrbor ni cikɛ ben. Cikɛ ben ɛ täämɛ nɛy dee a joc inɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Gɛdharip ci kɛn ɛ lar wä kɛn ɛ Nathɛr ɛn ci Kiir ɛ inform. Ɛ dee kiɛɛr ala wä köök kɛn i̱ Nathɛr go go Nathɛr. Biakɛ nɛn bä kä websites. Ɛ dee mi di̱i̱t but thil mi di̱i̱t mi lɛl ŋu la da̱kɛ. But bia ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn bi cuɔth kä mi bikɛ luk ni rɛy carä bikɛ wi̱c jɛ guic jek. Mi tëë gua̱a̱m dɔ̱diɛn kä bi yɛn ŋa̱c bä ɣöö gua̱a̱m mi ci ja̱l kä bi yɛn ŋa̱c. Ɛ jɛn mɔ kɛ ji̱ köörun ti wä köör kä Nathɛr. Ɛ jɛn mɔ ɛ jɛn nan dee la̱r yɛ yɛn ɛ yɛn kɔn tɛɛr köör kä Upper Nile ci yɛn tekɛ dec. Janjaweed ni ala Darfuri cikɛ ben kä yɛ. Juc ɛ ca juɔc kɛ mëë ci wä kä kɛ duɔ̱ɔ̱p Gɛdharip tääk cikɛ luny jɔk. Kɛn wä kɛn ŋä Nathɛr ɛn ca kɛ cɔl ɛ Kiir yakɛ jiök biakɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ na dhɔl. Dɔ̱ŋ bia bɛ luäŋ jäl kɛ kɛn thurbiɛlkiɛn diaal ŋuan ɛ kɔn ŋä meckiɛn ɛ di̱t ɛ kɔn. Jäl kɛ kɛ. Ca kulɛ lar kɛ di nɛnɛ i̱ cuarɛ dual li kɛ ɣöö cɛ tha̱a̱c i̱ te yɛn tha̱a̱c yieen i̱ dɛɛŋ. Ɛ ram mi lo̱ŋ ni jal dɛ̈ɛ̈ŋ jɛn cɛ rɔ bi mat jälɛ. I̱ ɛ lɛ jɛn kärɔadɛ. Yɛn kɛ ɣöö jäl yɛn kɛ jal dɛ̈ɛ̈ŋ kɛ jal kuɔth muɔ̱ɔ̱ndun ni ŋa̱r kɛ ŋa̱r. Min bok kɛ kɛm kɔli. Kä juɔc kɛ yɛ wi̱i̱dun bia ku lo̱c cɛŋ ni dɔr. Bɛ yɛ luäk wɛɛ dhɛr bä kɛn kɛ ba buur jäl kɛ raar cikɛ lɛ jal kɛ rɛy yiëër. Thilɛ mi bi yɛ jek. Jɛn dee la̱r yɛn ɛmɔ yɛn dhɔl. Thilɛ ɣöö Darpur-i cikɛ ben ni tekɛ kɛ mec tekɛ kɛ ŋu mathi. Kɛ ɣöö kɛn kɛ da̱k. Da̱k cakɛ joc alap i̱ kɛn i̱ lɛl kɛn wec ben nyɔk ɛ däk kɛ ɣöö Kiir ɛ täämɛ la thiëm wanɔ yɛ mëë yɛ kɛ naŋ kä Abiɛmnɔm i̱ bikɛ ben wä te thi̱n. Mi wec yɛn ji̱kɛ wä luäŋ ɛ juɔc i̱ bia wi̱i̱ nyuur thi̱n ala ɣöö mecɛ kä muɔ̱n nɛɛni kɔ̱kiɛn. Liɛpɛ jɛ ta̱yɛ kɛ standby. Ni ɛn täämɛ bi piny bakɛ guɛcɛ dup dup tin dee kac kɛ kɛ raar kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ rɛy dɔaar ɛmɔ kɛɛliw. Ɛnɔnɔ bi yɛn kɛ guic. Amäni ɣöö ciakɛ ŋa̱c kɛ ɣöö cikɛn ben ca lar cikɛ tɛth piny wee run lakin cikɛ bi ja̱l kɛn pi̱r. Bikɛ ja̱l kɛ ɣöö diw kɛn ɣöö ko̱r cakɛ jiök ko̱r ja̱thi̱n. Ala ɣöö däkɛ kɛ kɛn ji̱ kumɛ but mat rɔɔdun dɔ̱ŋ jɛn bia wä lo̱ŋɔ bia ja̱l. Bikɛ ja̱l amäth cikɛ bi ja̱l lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ja̱l wa̱a̱r ɛmɛ ɛ serious. Ba lacnikiɛn nɛn gua̱a̱m ɛnɛnɛn ba ŋa̱c i̱ ɣöö kɛ kɛn. Bat i̱ yɔm ɣöö piny bak a yäŋ lɛl kɛn ɛ ŋɔc kɛ wuɔ̱r la jäl kɛ bi kɛn ɣöö ŋɔc bia ɣöö ŋa̱c bä kɛn nɛy tɔ̱ kɛ kɛn nɛy dee ca lar. Ɛ jɛn mɔ jɛn dee lar yɛ jɛn nɛy dee kɔn ji̱ Sobat tin tɛɛr ko̱r ka Upper Nile. Mi cakɛ duɔl liŋ ci nɛy bi biɛt kɛ yɛ bi nɛy lar yɛ. Nɛy dee tɔ̱ ka̱n dup ɛ täämɛ wäkɛ kä yɛ wa gat i̱ wakɛ luäk ɛ dam ɛ gani. Ɛ jɛn ɛmɔ. But mi ku Nuääri lɛ ŋuan rɛydiɛn, I don't know. Cä Nuäär kɛ liŋ nin cɛ ruac cɛ wee yɛn Nuääri lar ni cɛ yɛ. Cɛ cuarɛ duɔr ɔ dhua̱dɛ lar yɛ nɛy ti täämɛ ruac kɛn ni Nathɛr lat kɛn duŋ Nathɛr. Kä jalä kɛ kɛɛl kä jɛn ruac jɛ jɔwdɛ nanɛ loŋ ala wä nɛnɛ cɛ go̱r wä ba jɔwdɛ ba tit. No, min cä wä guic ɛ nön. Ba ruac yɛ la wä jɛn ɛ raan Bentiu. Mi ciɛ Gawar. Kɛ language ruac kɛ jɛ. Ɛ jɛn mɔ. Ɛn jɛ lɛ kɛ kɛl. Ɛn kɛ ni ri ci rɔɔdiɛn dhom kɛ. Cɛ kɔn la ler gɔaa loŋ. Cɛ lar wä mi li yɛn duɔr dhɔr cua kɛ dhɔl. Nɛ mɛ lar ni jɛ yɛ kɛ wä bi yɛn ŋac. Nɛy ti wi̱i̱ kɛn ni Nathɛr wä Nathɛr thil mi dee thi̱n bi nɛy cop ni rɛydɛ. Jɛn lar yɛ dhɔl kä yɛn ciɛ maar in ci ben bi yɛn ciɛɛr bɛ ŋual cop kä bi kɛn ɛ wä jɛk. Kɛ di̱t ni ciɛɛr kɛ tɛn dhɔl puɔ̱nikiɛn ca ci kɛn wä rɛy. Kua nyinkiɛn kua kɛ liŋ gölä. Ɛ jɛn ɛmɔ. Jɛn nan di lar yɛ yɛn gaat Upper Nile tin tɛɛr ko̱r kä Upper Nile. Number 2. Ɛ dundun yɛn a yɛn ji̱ Walay Wädä, ji̱ Walay Wädä. Cia ker cia rɔɔdun jiɛc in tämɛ cia ŋa̱c i̱ ɣöö kɛ yɛn ji̱ wec mi cɔal i̱ Batim. Ni wen ci Kiir Mayardit cɛ cuɔt kä jiɛp. Min dee ku lar yɛ. Ɛn ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö kɛ yɛn a ci kɛn yɛ ŋa̱c. Kä Abiɛmnɔm. Ca yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ yɛn a cäŋ dhɔl kɛn yɛn ɛ wen. Ɛn täämɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c i̱ wuni ka̱ŋä Bentiu. Kä wec mi cɔal i̱ Mayɔm. Kɛnɛ lëëk kɛ ji̱ keny. Min bia ŋa̱c. Cu thar cuɛ puc gua̱a̱th i̱ mɛ la̱t kɛ mɔ ŋa̱ŋni ɛ duundiɛ. Ɛ duundiɛ ni ciɛ duunda. Ciɛ mɛ ca lat ɛ kɛnɛ i̱ wanɛ mɛ. Kä i̱ ci Nuɛr. Ɛ duŋ ka jiök kärɔɔdiɛn ciɛ duunda. Ɛ duŋ Nuɛri diaal. Canɛ bi cɔl i̱ Nuɛr kä ŋuan kɛ ciöt i̱ jiäk ɛmɔ. Banɛ rɔ cɔl i̱ Nuɛr kä kɛɛl kɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk kä Bentiu cɛ tuɔɔk wanɛ mɛ kä Sobat area kɛnɛ Upper Nile. Mi cɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä cɛ tuɔɔk a wäär. Mi te yɛn kɛ nɛy te dee na juucikä bia na kuany ni wanɛ mɔ bi kɛn nɛy ti bi kɛn juucikä. Min bia ŋa̱c in täämɛ. Kiir cɛ dee lar bi yɛn tɛ̈ mal kɛ yɛ. Ci ben ni kɛn. Ciɛ mëë ca mi jur mëë ca nööŋ Nathɛr. Ɛŋu bi dual kɔn? Ji̱ ram mi la ja lar ɣöö mi ca ko̱r tɛɛr ba Riɛk Macar ba näk kui̱c ni ŋɔak. Kiir cɛ li̱w. Ɛ yɛn lɛl jek bä ca dee näk ni jɛ. Mi cɛ tɛɛr ram mi jiäk lɔcdɛ dee dec ni jɛ kɛ tetdɛ ca dee ber kɛ mac ram ba näk kɛ Bol Mel ɛ kɛ näk kɛ nɛ Riɛk. Tëë ja̱a̱ŋ ɣöö kiɛn diaal thi̱n. Ti mi wakä näk bi ŋuäni ɣöö ken kɛ Riɛk näk. Bol Mel mi wëë rɔ bar kɛ ɣöö cɛ riɛk näk bɛ ben ŋa America. Kɔn ciɛ ma Riek Machar te nɛy kä America. Ɛn i̱ jɛ rac wa yɛ yac nɛ pay jiɛn thi̱n wanɛ mɛ. Ba ka̱m ni raar duëël kɛ cäŋ däär. Mi wëë wä Europe bɛ gaat Riek Machar bɛ wä jek kä Europe kɛn ciɛ mani. Ba ka̱m ni raar duëël, duëël ɛ wä thi̱n ɔ. Ba näk kɛ näk cɛ näk Riek Machar. Kɔn ɛ ja̱ŋ ci kɔn tiap. Ba nɛ kun tekä thiec inäk. Moc yɛn ko̱r ram thi̱n. Hey, kɛ ɣöö ci nɛy Riek Machar yan cieŋ. Moc yɛn ko̱r ram thi̱n bi nɛy näk. Akɛ näk kɛnɛ. Kuɔl Manyaŋ Jok. Makuei Lueth. Kɛ jɛn puɔ̱nynɛ Kiir. Cikɛ pel. Kä cikɛ rɔ lot lot kɛ näk bɔ. Mi cakɛ käp dee lam ni ɣä thiec in dee wä li̱w ɣä thiec in. Ram ɛn banɛ diëël kɛ jɛ. Ɛ Bol Mel. Bol Mel banɛ diëël kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ bi wä tumɔ. Kä ji̱ jiɛɛlä. Kɛnɛ jiɛɛl gat ni Machar rɛy kal ba puɔ̱ny ni go̱o̱r ba jek. Pua̱nykun yɛn dholi bulu min dee lar yɛ. Cia latdun ni jɛ lat lɛ wuni ja lät ca yɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ko̱n täämɛ ja̱a̱ŋ a bi̱em nɔm ram mɛ ca pet rɔ. Kɛ ram mɛ ca dui̱r rɔ. Kɛ ram mɛ ca raar ni gekädɛ. Ja rɔm ni wi̱cdɛ nɛn i̱ tääm. Kɛ mɛ kɔɔth ko̱r rɔɔd in ŋo kä ben ɛ kɛn. Kä mac kɛ mɔ nath ɛ kɛn. Warap ɛ jɛn ca kuak diaal dee thi̱n ɛ wut jäŋä. Min dee la̱r yɛ yɛn ji̱ Mayɔam. Kɛ yɛn ji̱ Lɛr. Kɛ yɛn ji̱ Koc. Ɛn ɛ thok duëël mi tekä Bentiu kä thok duëël da̱a̱m rɔw diaal. Warap ɛ jɛn ca nyin kɔn tin camkɛ kä kɔakɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ thurbiɛli diaal tin tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ yio̱w diaal tin ca wä tɛt piny kä Warap kɛ duëël wal in ca la̱t kä Warap. Kɛnɛ nɛɛkɛ te ŋäcɛ kä ŋäc yɛn kɛ ti cien bi lɛ lat nikɛ. Warap ɛ yɛ thilɛ yɛ pi̱th kɛ Kiir. Cuarɛ a cɛ wä kä yɛ ram ɛ bä wä kä pi̱th mi ɛ Nuäär nakä jɛ. Jɛn dholi Mayɔam mi Nuäär nakä jɛ. Nuäär ɛ bä wä jɛn ɛ rɔl ɛ bä jak ɔ i̱ wee yɛ jiök i̱ yi Mayɔam i̱ cuarɛ bä. Kiɛ yɛn Bul i̱ cuarɛ bä. Kiɛ yɛn Leek cuarɛ bä. Kiɛ yɛn Nyuŋ cuarɛ bä. Kiɛ yɛn Jagɛy cuarɛ bä. Kiɛ ji̱ Mayɛndit cuarɛ bä. I̱ te kɔn ŋee pi̱th, pi̱th for what? Thilɛ pi̱th. Thilɛ pi̱th. Mi luäŋ yɛn ɛ ko̱ bia yɔ̱a̱n mac. Warap da̱k nɛ jɛ. Bi ji̱ Keny kɛnɛ ji̱ Ciŋ bi wä mat. Banɛ ja̱ŋ cross. Thilɛ raan Jup mi bi ben kä thilɛ raan Barkadhal mi bi jiɛɛn mi bi wä kä Jupɛ. Banɛ wi̱c kiɛ nan banɛ cross completely. Banɛ cross. Yɔ̱a̱t jɛ mac. Ɛ mi tëë nɛy ti te thiäkä ti ni ca ben kap cuŋ cuarɛ ri̱t. Yɔ̱a̱t jɛ mac. Kɛ jɛn ɛ jɛn headquarter yɛn kä jɛn yi kɛn lɛ la wä jɛn capital city. Mi cieŋ li̱i̱p kɛn Jupɛ ɛn täämɛ ɛ jɛn wec in dee kɛ ben buɔ̱m thi̱n. Jɛn wec ca mi di buɔ̱m buɔ̱m la thi̱n. Ca yio̱w tɔ̱w thi̱n, ca material diaal ca kɛ la thi̱n. Ɛ jɛn wec in näk kɛ naak kɛ jɛ. Cuarɛ päl yɔ̱a̱t jɛ mac tawali. Yɔ̱a̱t jɛ mac da̱k jɛ. Bi ji̱ Keny cieŋ kɛnɛ ji̱ Keny duaar bi wä röm jɔk kiɛɛr. Kɛ ɣöö Gök Rial kɛnɛ Gök Macar naan ba Kuoth ni jɛ nɛ ba juɔc kä waw. Thilɛ mi lat kɛ thi̱n. Ɛ min dee la̱r yɛn ɛmɔ. Lɛpɛ ji̱thun gɔaa. Yɛn Bul Ciöl Gɛɛr. Mi cia wä ŋa̱c ɛ walɛ ja̱ŋ jiäkɛ. Cuarɛ Warap cuarɛ päl. Gat gua̱a̱r. Warap mi wä yɛn ɛ däk ɛ jɛn tëkdan. Bɛ ciek ɛ däk ɛ ca däk Nathɛr ɛn täämɛ. Ba nyɔk kɛ muɔc kɛ commercial ti yiëk ɛ nyin, ti yiëk ɛ nyin Nathɛr. Mi Warap jiök ji̱n wer kä Warap kiɛ wer kä Mayɔm ba wee cien bi wä kä Mayɔm. Mayɔm mi nakä Nathɛr. Cuarɛ päl. Ɛ jɛn wec nyieth kɛ Kiir. Kä jɛn wec nyieth kɛ general kɛnɛ mi la cɔl i̱ Ja̱a̱ŋ Council. Kä jɛn wec in kua 30 lɔw, 30 pay lɔw, ɛ jɛn gua̱a̱k ku kɛn kɛ la̱thi̱n. Rule device, ɛ jɛn gua̱a̱k lat kɛ yɛ thi̱n. Waŋɛ jɛ tawali. Ɛ jɛn ɛ dee la̱r yɛn ɛmɔ. Kɛ wec ci yɛn ɛ nɛn ni ca bi thun kɔk. Ɛn cia nɛn cɛ kɔk ɛ Kiir ca kɔn mat kɛ Uganda i̱ wa i̱ jɛ ɛ Kiir. Kuɛ la bay, a bay Yuar Museveni. Ca woc ni thurɛ Garaŋ ya woc. Ca thurɛ Museveni ca wä la̱thi̱n. Kä office. Ɛ jɛn naan dee la̱r yɛn ɛmɔ yɛn dholi buli cien bi wä ɛlɔ̱ŋ. Yɛn dee ji̱ naan in tekɛ wur yɛl ma bi ɛ gɛr. Ŋu dual kɛ yɛ mɔ? Dual yɛn ni kɛ ɣöö nɛnɛ ni ca yiɛn bakɛ näk. Ɛn ka ni ce̱tkɛ ni ti ci li̱w muɔ̱ɔ̱n täämɛ kɛ ɣöö ni ti duackɛ ɛn ɛ tam. Cäŋ wakä lony ba ka̱m raar run. Thil mi bi raan lɛ bɛ luäŋ dhar. Ca kɛ näk already. Gar yɛn dee yɛn yuɔth ni rɔ gar dee yɛn rɔ yuɔth thaarɛ. Dee ben tueth kɛ ni da̱a̱ rɛw. Mi ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ku ben dee kɛ ji̱ lo̱k ni ni ɣöö ci kɛ nɛɛk kɔ yɛn kɛ lony kɛ kä bä rat. Mi wa nɛɛk kɔ lony bi nɛy ko̱r päl. Bi na wä kä pi̱th in nhɔkɛ ɛn Kiir. Let's go to do this. Yɛn ji̱ Mayɔm ram mi jɛ thi̱n kä kui̱c ɛmɛ ka Upper Nile ba ram thi̱n. Yɛn nɛy ni thar Jubɛ wiaa thi̱n da̱a̱r a tueth kɛ dup da̱ŋ diɔ̱k. Am dhim la ci riey nhial mɔ ca ja ca näk ɛ cɛ pɛn riɛn nhial da̱a̱r ɛ wut ti bikɛ lɛ däk ɛ pay dee ci kɛn mi ŋual wä jɔk. Jɛn nan dee lar yɛn ɛmɔ ɣän cien bä kɛ ɣöö duundä ben kä la̱a̱c lar ni yɛ gua̱th da̱ŋ rɛw iti kä lueek ni yɛ kɛ ruac lar kɔn ɛ i̱ mi wanɛ mɛ lɛl nɛ ba i̱ ba na näk. Ram mi ci ja̱ŋ ɛ käp cɛ rɛ ram mi ca käp ɛ nyaŋ ba ku lɔ ɣaar thokdɛ. Cuanɛ dual kɛ lia̱a̱ gani. I̱ kun a lɛ te rɛc ɔ kä kuël a wa ben raar kɛ pi̱th i̱ warɛ ba ca yɔ̱t mac. Wiakä kɛ bul bia wä jiök dɔ̱kɔn kɛ pi̱th ɛ pi̱th ni. Kä laar jɛ cieŋ ëëdan i̱ bi yɛn inɛn ikɛ wäŋkun. Ba nɛn wäŋkiɛn ŋa ka̱a̱c nikɛ. Thar cɔw. Thar cɔw wut ɛ ŋa bi ɛ nɛn ɔ thil ram bi ɛ nɛn nɛbä. Wanɛ thi̱n kɔn ji̱ Upper Nile kä wanɛ thi̱n. Kɔn ji̱ Unity State. Warap yɔ̱a̱t jɛ mac tawali Warap ɛ jɛn dhɔr ɛ näk kɔn. Ɛn i̱ cia nɛn ɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱ mäni ɣöö nɛnɛ bikɛ pur kɛ bɛl i̱ ka̱n mɛ pur kä Bahr el Ghazal. Ni kɛ 19 bikɛ zero. Ɣöö ca moc mac ci ruɔ̱ɔ̱mni jɛn wec inan in te wi̱i̱ kiɛɛr in cɔl i̱ Warap. Tin diaal in te kä Warap kuakä destruct tawali. Ɛmɛ wec yɛn kɛ luäŋ ɛ juc juɔcɛ kɛ kä yɛn diaal kɛn thuk duel da̱a̱m bärɔw. Ka̱n ni da̱a̱m bärɔw kä Bentiu. Bi ɛ tɛɛr ka̱n ni da̱a̱ rɛw ca bi tɛɛr ka̱n ni da̱a̱m bärɔw kärɔ. Ba tɛɛr ala ɣöö ɛn ni mi guec naan rɔ bi nɛy ti wä bi nɛy ti luny jɔk bi nɛy ti rɔ nyɔk wä thi̱n ɛ jɛn. Ka̱n ni da̱a̱ rɛw wä rɔɔdiɛn ɛ kɛn dek ɛ tɔ̱ Warap. Cuarɛ pɛl cuarɛ jɛ mac tawali. A yɛ ca luäk thilɛ pi̱th. Warap mi wä yɛn wä yɔ̱a̱n mac biakä nɛn ɛ gat di bakä lony. Kä nɛy ti kɔn in jäl ɛn täämɛ tin lut ɛn täämɛ kä Upper Nile mi ɛn pal loc mi wa yɔ̱a̱n mac ɛ lɛ pi̱c. Kä mi wiɛ pak kɛ ba yɔ̱a̱n mac run. Bia thok dɔ̱diɛn bi yɛn ɛ liŋ ba lar yɛn nɛy ti kɛ luɔ̱ny kɛ ba wec däk. A duŋ ciɛ ɣöö nɛy dee ruac kɛ kɛ ti kɛ ɣöö tëë nɛy ya wä tiath kä dee ji̱ bo̱r ti ca yɔt ɣöö kä Jubɛ. Ɛ nɛy dee kɔn jiök na i̱ cuar nyieeny kɛ kumɛ. Tëë nɛy dee ji̱ ko̱r wä päl ɛn tɛ̈. Täämɛ ci luc ni na jɔk ci na luc kä dɔm ɛ lɛl na kamdiɛn bɛ luk. Mi luk yɛn ɛ ko̱r ŋu mi ci yɛn wä ko̱r kɛ jɛ ŋu lɛl yɛn ɔ mɛ ku yɛn rɔ ku yɛn mup kɛ jɛ ɔ. Kuec kɛ rɔ dhɔɔl in bi jɔɔc thi̱n mɛ ba lar ɔ. Ɛn ɛ jɛn bɛ ɣäraar ba ben jiɔkni yɛ ɣän ɛn ɛ yɛn ji̱ Upper Nile. Te yɛn kɛ ko̱r dee jɛ mi ci rɔɔdɛ jek ɛ dee yɛ ca juɔc raar ɛ jɛ lap cɛ luny jɔk ɛ tämɛ. Kä ca cɔl ɛ Kiir ala ɣöö bɛ ko̱r kä yɛ. Nɛmɛ ɛ duŋ Mayɔam kɛnɛ Warap. Nɛmɛ ɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ ci na bi dual ɛ Riɛk Macar i̱ wa ba naŋ kä waw. Hey, gin ɛ bi kɛn kä wä näŋ ni jɛ mi wä naŋ kɛnɛ kä waw ɛ bɛ nhɔk ɛ Riɛk i̱ naŋ ni jɛ. A naŋ kɛ. Kɛn bi na ku yiëëth kɛ ɣöö thil ram mi ba dee naŋ wi̱c mi dɔ̱diɛn kä yian ŋäcɛ kä city. Kanɛ mɛ nɛn. Yɔ ci na wi̱i̱ yiëëth ci na yiëëth but pa̱nykun yɛn nɛy tin thaar wec kä Jubɛ yɔth ɛ rɔɔdun rɛy rɛk. Yɔth ɛ rɔɔdun rɛy rɛk. Cuanɛ Kiir cuanɛ kɛ moc ka̱nɛ kɛnɛ Yoweri Museveni. Ɛn jɛn ɛ bɛ ŋäk kä lany wec gua̱a̱r. Ɛ duŋ kä ɣöö ci kɔn tekɛ dee mi ci lɛ jɔɔc dee yɛ ya jɔɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p gidhɛɛr cɛ luny jɔk. Ca jiök i̱ wer ko̱r Nathir. Ca dee jɛ mɛ ca tiam. Ɛ jɛn mɔ ɛ jɛn dee lar yɛ. Kä jɛn bäŋ raar ɛn däman nu rɛt col. Ruac kɔŋ cuɔ raan lɛy cien bi rit ci ruac rɛn. Ruac kɔŋ cuɔr an lɛ i̱ cärɛ kɛ jɔk dämɛ mɛ cänɛ liac mɛ. Cänɛ ŋäc ɣöö ŋut ɛ thi̱n jɔk dämɔ. Jɛn dee la̱r yɛn ɛmɔ yɛn dee ji̱ bo̱r buɔ̱mɛ ni kɛ buɔ̱mɛ bum kɛ yɛn ɛ wɛn. Yɛn ji̱ Walay Wädä la̱tdɛ duŋ Warap. Yɛn ji̱ Upper Nile la̱tdɛ duŋ Paloc. Yɛn ji̱ thar Jubɛ la̱tdɛ duŋ Jubɛ. Right away bi Kiir mi lɛɛlɛ bɛ ŋɔa lɛl. Thank you very much. Ɛ jɛn i̱ bäŋä kä lany ci duun a ben kä lany ba lat ni jɛ riet ɛmɔ kɛ ɣöö cɛ liŋ. Kɛ ɣöö jiäk mi bi na mam.